Guys, nailangob na to diri guys oh. Tanawan na to kung sa'yo nasa sulod. Right, sangko na papad na. Hindi sa karto. Di lang. Nailangob guys oh. Laon pa kada tumoy guys. Apo diri sa taas, ato tag taas guys. Ano palibot diri guys oh. Okay. Agian man kalot-kalot nila guys. Tay kalot-kalot nila guys oh. Agian nila kalot-kalot na eh. Sabi daw naada na eh. Ano pa nagluto diri guys oh. Nasuri natulog diri ay. Ay nagmina-mina diri guys, klaro kay guys. Ang tanahon guys ha. Hunat ra sa ako guys, hunat ko guys. Ah, guys.